Hello, nabonun, All Kuki Vlog Channel in kon le movin. Tunia hi ga kihoulim khom ding uva hi chu Narendra Modi, Prime Minister pa hung ding chungchang thu a hin ken neokhat hi kalunggel kasei nom in. Sei jong sei sao pong katin. Tua hi Prime Minister Modi ipi jeh a eiho Kuki chate gam a hung go ham? Ahile hibanga hi akiboi tila chu ipi dinga hung lou a tua vaikho nunga hi Modi hung a ham na, ti hi hin. Min imacha ina gel lou lut lut uva. Tuni chan gei iboi uva pat a hi khatvei thang uva ahivang tua hi vote adei jeh le vote hung, election hung nai ding phat na hi eiho Kuki chate hi gamsung ahung chot got kit hita na chu, chong hi igel a min hibanga thi mang, lol u kitan a, ahilou le ei kihal a, ei kivoli a, chong chu gel kho lou a tua, chu ho jouse chu kichai nunga eihon langa hi welcome in bol got tete hi igel a le vang chu. Lamkai hon ipi lungchang ahilou le ipi lungthim nanei u ham vang kihe poi na. Tua hi cultural dance song na ga bol kit e. Modi masanga ho ton he go kit nalai u na. Chu ho bang hin hoilai ja san ja vom na het lou ham kati chu. Tabanga hi min imacha igel lou hon tua hi Modi hung ding jeh a cultural dance ijole na punu ahilou, na nam punu ijole hung silsah kit kha kha ti. Oh, phung dang, chang dang ho na hon, na nam punu na silsah uva, phai langa hung na sil, phai langa hung san ho na silpi uva, tua ma gal hung uva, i nam punu min deilou bol a, bol a, i halpi u toh, achil u toh. Tua hung, i nam punu khel khel hung silpi khau nante ve. Nam punu nan na silsah chu Modi in Kuki chate hi apha tauve. Kuki chate dingin SA hilou UT beh hi kangaitopi ing kate. Ati ding le vang chu kho apon chu, chu ati nai sin sin lou ding hin na. Chu chu ti mala la. Ama hi lai lungthim nei tah hung go hin nahon, naho hin kipah tah na na lem kit ding hiuvin. Don da le han ajang chang hung bol ding na theng theng kisei le. Chu kol, namse kol khat hung ding jeh a eiho hoitah kigo nu. Hoitah preparation hung iga kinei kit nu, cultural dance hung iga su. Tabang bol sanga gal kipat til hoitah in preparation bol tin hoitah in kigong u tiuvin. Hoitah in bol le han ipi dinga tua hi eiho hi tabanga hi um diu ham na. Tua hi kol khat hung ding jeh a eiho gam tin cheng iboi, boi louna ding cheng iboi. Chu kol pa hin nangho dinga hi vangam na lhut diu ham na kahe pon. Chu Modi hin vangam na lhut diu ham kahe pon. Cultural dance mo na ga bol go. Jo te kati ba Saipi kho bai lou na nam pon chen hin silsah go khel khel un ti ve. Nam ponu nan silsah ka kal jo te min na nam ponu hi min imacha ijat neilou ta, jana neilou ta han bolpi kit sang uva. Nam pon kiti ho piang pi kit ta hih uvin kati nom e. Amaho loi nam pon na ga silsah, na ga silsah sang uva. Meithai chaga hilou le, nu neilou, pa neilou ho ga pe jo uvin, ga hom jo uvin na. Jo te le amaho loi nam pon na ga ho uva, na kanat na ding, imacha siki man le um lou. Modi bol pha jong lou, SA na mu dih lou ding, UT na mu dih lou ding hi. Sei sei le, thil phalou tamtah kasei doh ding ahi. Hijeh chun kei jong mua kalunggel kachang thah behseh, na kigot dan u ahilou le, na ki preparation dan u, Modi hung ding jeh a, na ga umchan dan u kavet le kathangtom behseh a le chijeh a chu video hi sem lou ding kati ni jong le, kalunghan na behseh doh katin, mipin vedoh hen ti jeh a chu, jeh a kahin sem hin. Kasei khel um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin, tuni video kaga sem doh thei chu hichan chu dan te. Ahijongle, phat kidang video in kimuto taute.